Ngaishelewa tarehi 12 mwezi wa août mwaha 2024. Ngaridjihundrao harumwa mdji mtukufu wa Ikoni Djabal, ngamwonao wadzadze wa Ikoni. Hene mndru hazingara bougie, ngapvo hazingara taya. Hafasiri ya ukana nde tabu ya mwenje yarema harumwa yentsi, haswatan ndo mdji mtukufu wa Ikoni. Takriban ngasina mezi ya uwaza, ngasina mezi ya uwaza. Tsi mbambenye ya mwenje ikao ngayionehao harumwa omdji wa Ikoni. Ngaridjuwa uka zinu zeneya harumwa emasiwa yontsi. Ngaridjuwa ukaya zinu etabu ya mwenje inu yeneya harumwa emabavu, sha alhakika, omdji wa Ikoni ngwakozao, kiasi ya ukana mndru katsushinda yakana ireo sha bariki. Ngamdjo kaya unu mdji wa Kilozi hakuyu kana mandili zikolo ho barini. Hauheya pvo dju, ngaziolao, ngazilatsiwao. Ze congélateur ne ze frigo zilo hunu zirendeha makasha. Zirendeha mabweta ya utini yangu hasibabu hindri, ko mwenje. Apvo ngamwonao wadzadze, helikao, wadjushiliya ze habari zinu siku wa leo. Hene mndru hazingara bougie, haudja udai, haudja ulila matsozi ya damu, haudja ushemeza ledji la mtrumwa Mngu ka adha, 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 na raonilwa ba mwanadamu mwenje, mwanadamu mwenje. Nimwambiani zaidi, zaidi, zaidi ya mezi ya uwaza, zaidi ya mezi ya uwaza, mwenje hunu katsoneha hata. Madji yo ritso hantsi. Yapvo nge inde mana kao siku wa leo. Wadzadze watukufu waho mdji wa Ikoni, waono aula, wadube ho pareni kao, e hafla inu wayandisa harumwa le bishiyo, ngamdjo kana heni ndrongoo ikao zipvehwa pvo bishiyoni, yapvo nge izo ndrongoo zalawa ubishi. Inde mana kana owadzadze wa Ikoni wahimi ha nkonyo, ngwadjadja wadeye, ngwadjadja wafanye hila, ngwadjadja watre fidjo, sha wadja wadai madai ya ukana ngwakozao, ngwakozao he tabu ya mwenje yarema. Rimwambiani ukana zinu zeneya harumwa emabavu, zeneya harumwa emidji. Sha mndru tsokuwa opvo mwa wao. Yapvo nge wafanye initiative wazunguse omdji ha udai omwenje unu. Alhakika kweli, mndru nguhisi ukana kapvatsi hata zikiriyo harumwa yentsi. Yapvo nge ngaridjo enda na uwadunga ili riwaishiliye, ili riwone ledji la mtrumwa Mngu walishemezao, no nde ledji la ushemeza ha ukana ngwakozao, ngwakozao, ngwakozao tabu ya mwenje. Ezireo zahao ngaziolao. Rimwambiani ze congélateur, ze frigo zaka hunu, zirendeha bweta. Zirendeha bweta ngazitulwa nguo. Uliyo kapvatsi hata mba mmenye. Apvo nge nariwadunge, ili ye marche yahao idjo uhenda, ili rieneze, na mpartage video bo Wakomori, mana zinu kazitsi nyangu. Kazitsi nyangu, tsimwambiani ukana, zinu ngazidjalala Ikoni bahi. Zilala harumwa yentsi, sha hunu, hama roho mbi. Ndo tsobi pedela, tsobi penehi. Yapvo nge, ngaridjo enda na uwadunga, ili riwaishiliye. Ngamwonao, kao hene mndru hazingara bougie. Hene mndru hazingara bougie, hayonesa ukana nde dalili ya ukana mwenje katsi Ikoni. Hata irendeha ye biashara ilo nkuu hakuu hakuu ze nyakati zinu, bougie. Ah, bougie. Kapvatsi mndru ulona bougie ya mwe train. Asa ze bougie wizo, zisao malukani. Yapvo nge mndru ngwagizo, mndru ngwagizo bougie, oli hende mba henu ikao. Hata riredjeyi pvala pvwa nunu. Riredjeyi pvala pvwa nunu, nda pvala pvwa taya, ngamwesheleza mazahe makoko, ne mabayi. Ikoni rirende ritsohundra mwenje. Namrambiye, mndru djule ndraza, ola ukalo mbaraka. Mwenje. Junaidi urendedje, utsomeka mwenje. Junaidi urendedje, utsomeka mwenje. Junaidi urendedje, Junaidi urendedje, utsomeka mwenje. Junaidi urendedje. Utsaurinika omwenje. Emamwe mrendedje. Utsaurinika omwenje. Mamwe mrendedje. Utsaurinika omwenje. Zile zahatru zimenyeha pia. Emamwe mrendedje. Utsaurinika omwenje. Marahaba mendji, ngamwona ukana ngasi pvo kabiru djeo, wewe, pvanu Ikoni, hunu Ikoni. Nimwambiani ukana wadzadze waho mdji mtukufu wa Ikoni, wahimi, haudai ze tabu ikao ndo wazionao, no nde tabu ya mwenje. Apvo nge zinu no wekao, lazima zieneziwa, ili ye mwana mkomori ashinde yarambuwe ye tabu ilemewa harumwa yentsi. Ama ndeheli ramwambiani apvo nge ngamwonao. Eheli kao ze tabu zarema harumwa yentsi. No nde tabu ya mwenje ikao rimwambiani takriban ngaritsahao mwezi hau mezi ya uwaza Ikoni kwatsuhundra hata mbambenye ya mwezi. Yapvo nge ngwalilao ukana ye maadili yahao ngamenyihao haswatan eshereo kashitsu bariki. Yapvo nge ngwazungusao omdji hau shemeza ledji la mtrumwa mngwe holiho. Ngamwishiyao ye madai yanu ukana hata ila mbadjwi ikao mndru djo ifanya, haitiya ho frigo, hadjo uhuza, haudiriki ye mwana ye collage, haudja udiriki ye mwana ye goûter, hata ila mbadjwi ikao yofanyiwa, ihuziwa, hauda, hau yandji, hamwe maesha, ketsitsofanyisha. Izo pia, ngamwishiyao ye madai yaho wadzadze wanu. ndo wadjipasa Place Bishoni, haonesa maandamano. Wangalizi ikao ngamridungao harumwa ye CDN Comores Dunia News, hudja zihabari za Ikoni na Moroni, pvolo harumwa zihabari za Ikoni. Ngamwona ukana ngasi pvanu Bishiyoni, ikao wende mdrumshe, wende mdzadze, wende Faikozani, hadjusa she hitswa, hawonesa utsukivu, hawushemeza le dji la mtruma Mngu ya ukana omwenje ngwakozao, ngwatabihao. Zemfi ziwolo, zemfi ngaziwolao, kwatsina hata mba mwamala waloniyo, holiho ze congélateur zilo hunu, ze frigo zilo hunu, zirende ha makasha. Yapvo nge narwaishiliye mbapvi ba ngamdjokana kasi nyangu. Yambwa eka kudume katswiha kuhuntshe ngena ihe. Ngamdjuwa wayo ntsi piya ra mura titi kumdjuwa Ikoni kotsina mwenje. Ngamdjuwa ulozi. Ngamdjuwa ulozi. Yahe Yasini, surati Yasini. Ngamdjuwa ulozi. Ngamdjuwa Ikoni, ra mwanamshe, ra mwanamme. Aswata nde wesi wa Komoro, ina la mihono adore ro mwenje. Inshallah. Ngariparo fadhati tukufu. Kachako kwa kabani ranise Yasini. Madame la Présidente wa leo, Mheshimiwa Ikoni, Mawarida. Mawarida. Mawarida, mawarida. Ntsihu za waza na ntsihu za waza na ntsihu za waza. Hata lamba pvya dodja masihu, ya mini na toka subuhi ketsu hudja. Hama nde likao ngamridungao wandzani waho ulemengu walo hule karibu, nyi mridungao harumwa ye CDN. Wadjau ngamridungao harumwa zihabari za Ikoni na Moroni, pvolo harumwa zihabari za Ikoni ikao e mfumoraru ya leo, mfumoraru wazao tarehi 12, ngamonao wadzadze waho mdji wa Ikoni wadjuha hahinye haushemeza le dji la mtrumwa mtrume ya ukana ndo mwenje, ndo mwenje. Ye sirikali yongoziwao ni Imamu Azali, haswa nde mudiri ikao ngena idaraki ya uyeneza omwenje harumwa entsi, warongowa ukana e warende dje watsonikiwa mwenje, e warende dje yeze andili zahao, hama ndazila ikao wo uzitseshi harumwa emaesha, kazitsi na hata maana holiho ngaridjo kana unu mdji wa Kilozi mengoni ne midji wa Kilozi kawo djifahari, ngamwonao ukana yeze mfi zahawo ngasongo ridi ziredjeye ho baharini. Hafasiri hindri? Hafasiri ya ukana eka zilawo ho baharini zihe pvo dju, kazisuhundra mahala zabaki, no nde ze frigo, no nde ze congélateur. Ze frigo zilo hunu, ze congélateur zilo hunu, zirendeha mabweta, zirendeha chiranka za utiniliya nguo. Ndjaparo ishiya congélateur hau frigo yatrilwa nguo, yatrilwa zano. Muona frigo itrilwa ireo, itrilwa madji ya la glace, ifanyiwa jus, sha ngamwonao ukana zirengwa, zitrilwa nguo, zitrilwa zano, hata kabwanga zitrilwao. Yo dalili yaonesa ukana hata mbambenye ya mwenje ketsuparisiwa hunu. Zaidi ya mezi mitsanu sita ngeiwazao mwenje Ikoni nehi nehi. Inde maana ukana owadzadze wa baraka watukufu waho mdji wa Ikoni wadjishiliya ihadisi inu haudja udai. Tsi zindji ndo udai ukana adhwa adhwa ngwakozao. Kapvatsi maesha mana mwanadamu pvatsina mwenje, ngamdjo kaya mwenje yo muhimu, yo muhimu harumwa ntsi. Yapvo nge ngwao pvanu warenge surati Yasin, hawomba dua, ikao ngedjo ka makbul, ngwadjadja wamenye, ngwadjadja wadeye, ngwadjadja wapvuwe, sha wadja washemeze le dji la Mtrume Mungu ukana adhwa adhwa, ala kuli hali dingosi walemewa. Nyi mshemezao émergence, nyi mshemezao maendeleo ya ntsi, ya ukana hene usiku, ngapvubuhao wandru wahe harumwa ze réseaux sociaux zinu, ha ukana ngwaonesa ukana ze ndrongoo ngazendao ha undro, ze ndrongoo ngazikiriyo, ze ndrongoo ngazidjipvao, ze ndrongoo ngazidjisao. No ngamwonao ukana hene usiku ye mwana Mkomoro. Zinu si uzamba, karina hantsi uzamba. Hene usiku ye mwana Mkomoro yashewa na muo. Hene usiku ye mwana Mkomoro yadjuha, ngutsongoshelewa na taabu na mashaka na shida. Zila yazidjushiliya djana, izo ikao nguzidjushiliyo ntsu ya pvili, ngaziko ndziro rahana zila. Yapvo nge bo Wakomoro, wandru walemewa dingosi. Na mkeradhi ba, inu ntsi ikao ngiyo na wadzadze, ngiyo na wababa, ngiyo na wana. Lazima wahundre madji, wanwe, wayele, waeze wana. Lazima wahundre mwenje, waunishiye magali, waunishiye ze ndziya. Mndru mdruhazi hadjapviri ndziyani hakuwala, hasibabu kabla katsuona. Ngamwishiyao ukana hata misirini, hata misiri za subuhi, kazitsusaliwa ha undro, hasibabu hindri, nde shehidza. Yapvo nge inde maana ukana, usiku wa leo ridjuha, rimnikeni zo, mwone heli ikao ye mdrumshe Mkomoro, ye mdzadze Mwikoni, ye mdzadze Mwikoni, nguzidai. Ba nge ngapvo wandru ikao ngwashiyao warizo ngoyamba pvi mwana watsishiye. Sha si ngaridjo zamba hadjiku, wandru waishiye, holiho zintsi ndrongoo za utsatsaza, zintsi ndrongoo za unongona. Yapvo nge bo Wakomoro, ngaridjo ka pvanu ili rimoneseni ho muswanifu wa hezi habari zinu. Mana sisi tsi wandru ikao ngaridjo dja rinongoneze ndrongoo zinu. Ndo kama wandru wa budeo, holiho zindrongoo za ushemeza le dji, za utowa le dji rizambe mana yolo mdroni ndo ukozo, ngarikozao, ngarikozao. Karidjadja, haurema mtsoka wontsi. Sha isha ripviha pvanu pvanu. Ridja ridai ze haki zahatru. Ridja ridai izo riwonao. Ridja ritsahe rindjiye harumwa we upvo rilo hidzani. Haukaya, ho wakati rilo nao unu, owana hatru, no wadjuhu wahatru, no wananyasi, wala Farantsa wadja pvanu Ngazidja. Bahi ndo mdji wahatru unu. Ngwao harumwa hidza ngwataabihao. Hata owadjuhu wahatru. Wamba kwana udja pvanu. Ngwao ngozitaabishao. Wamba kwana udja pvanu. Pvatsu ridja. Hauka si wanu ngarwandzo wadje rileo zaho wana, rileo zaho wadjuhu. Apvo nge ridja rishemeze. Bahi ni mndru yariwaridwa, yotso shemeza. Ridja rishemeze, sha karidjadja riremezi, karidjadja rimane na mndru, karidjadja rishindane na mndru, hau ride mndru, sha ridja ridai ye haki yahatru. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya ke pvanu rifanya dalao, ridje ripvone kama yaritowe harumwa eshiyengo shaho mdjini hunu. Ba kweli kweli sheitani isho. Shaho mdji wahatru unu, rizidi yo mdji wa Ikoni, wa hama wandru watsowone hapvapvo. Na yapvo, mtsidiwaze uka unu mdji wa ulozi. Utsidiwaze uka unu mdji wa dina. Mtsidiwaze ukaya pvanu, haini wendo ngutsohenda hata haredjei Ikoni. Na mtsidiwaze izo. Apvo nge pvatsu ridja ritsahe, rilile, rishemeze. Sha karidjadja ridai mndru. Karidjadja rirongowe mndru naye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miongoni mwa wanawashe wa Ikoni wa Zidakani wa roha pia pvanu, watsopara, woyi nde président wahatru, wa homdji wa Ikoni, ngamumwonao, Zaza Kamata Alger. Watsopara, Zaza hatru mdzima, miongoni mwa wazazi mashujaa wa homdji wa Ikoni, Zaza Machangala. Bali ya tafadhali mashukurani. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Wezi, tengo djitukufu, mlo harumwa emasiwa, mlio harumwa ze réseaux sociaux, rihimi pvanu ha udjimlifu wahatru, si wanashe wa Ikoni. Karitsufanya siasa, sha ngarihimao haukaya ngasina wotukivu riwonao, haukaya wo mwenje wo waswilio pvo Nzami, umusola mwesa waswili pvo Nzami, yapvo lazimu ikaye Ikoni rikenuo. Wo mwenje ngo waswilio Mkazi, ngo waswilio Mde, ngo waswilio Mbashile wakati, Mwanzaza, Ikoni, Ikabahi. Karitsuyelewa efasiriya yapvo. Nasi ngaridjuwa ukana Ikoni, ele tumo lahatru ne bahari. Yapvo ngarangamiyao. Si wandru wahe mna pihu wa nkundu ngo uhuza. Ngarangamiyao. Yapvo ngo rikaudja pvanu. Hadji kuu, rishemeleze ziye, wo Wangazidja, ye madhwamana wa daula, mwarisingiza, mrabu wao zinu, ba haina mndru kasonda na moteri, odauni hahe yapatsa. Wo wendji karitsina ze moteri, ngaritaabihao, yapvo ngo ngaritsahao, riombe Mungu bala budji kapatsa firigo, sha la budji yo mwiso hayo, ngetsiao zuru. Yapvo ngarikaudja pvanu, rimtsaheni, ha amani, ha mwelewano, rihudo, rike mengoni mwa warikao ngwahundrao mwenje, rangwaisa ulo Bambaoni, hana Ikoni, runde mwenje. Sha usidje hata wo gymnase, ye transport iheziwa, wisiziwa, Ikoni Ikabahi, na yapvo mwotsimbidi mamwe, ngamremelea ukana, Ikoni ni midji miraru. Ye Ikoni pvanu midji miraru, ngasukopara nise midji miraru inu, ngasokana leo mwa miteli wa hundre, intswa pvili, harumwa mdji wa hundre, walo kwari, intswa raru, walo kweti wa hundre. Miezi sita. Kena pvili, ike leo wo mwenje udje pvo Nzami, ike kari hundru. Yapvo ngo rikahima pvanu, ha umwambiani nyi madhwamana wa sirikali, nyi madhwamana wa ho mwenje, mrisikiniye, mhozwani si, ne zirawe zahatru, ne za amali zahatru. Utsike pvo Nzami, utsike pvo dja Ikoni. Yapvo za amali zahatru, yaude malaho. Hauka haina mndru afanya stop, wasundani yahe. Wassalamu alaikum. Yapvo haina ulo na suhamba, na mengoni mimi. Mimi mkana motori. mararu. Tsilatsa makarto mararu ya ireo. Na yapvo yande faida nadjo ihundra. Wassalamu alaikum. Ngatimizi pia ze discours ze. Ngatimizi ze habari zahanyu randzi. Kapita hapo ishikanza mwenje. Razi la sodaru. Nipvehe haja yahatru municipal, yani Bedau. Warikate shauri. Nanga mtsaho mdji wa Ikoni wahatru razana. Warikate shauri ya uhusiana ne maesha yahatru ya kinafsi. Yani urendazi kujitenga. Pvanu mdji wa Ikoni, wo mdji wa ujitenga, wa ushinda ujitenge. Sha weli ho ngasi harumwa ze amri za sirikali, ristehi sirikali, rikaustehi sirikali. She sirikali, ndangia leo dja maudu, kabla ya mfungano, karidja holewe haja yahatru, wo mdji wa Ikoni ngo tayari ya ujitenga. Walekwe. Ibahasha ngedjenjeziwa. Ah oui, nayenjeziwa. Hama nde heli mridungao harumwa ye CDN, Comores Dunia News. Wadjau ngamridungao harumwa ze habari za Ikoni na Moroni. Wolo harumwa ze habari za Ikoni, ye mfumoraru ya leo, mfumoraru wazao tarehi 11 mwezi wa août mwaha 2024, ngarionao wadzadze wahatru, wadzadze watukufu waho mdji wa Ikoni. Ikao leo wadjushilia le tasi lahe mfumoraru ya leo yinu, haudja udai madai, haushemeza le dji la mtrumwa wa Mungu ukana Allah, Allah ndo mwenje. Zaidi ya mezi 6, o mwenje Ikoni kautsupvira mbambe nye randzi. Yapvo nge ze ndrongoo zinu ngizo ha udziro usoni mwa Komori, haswatan o mdji wa Ikoni, ngamdjo kana unu mdji wa kilozi. Ikao maadili yahao yaho baharini, yapvo nge ze mfi zahao ngaonesa ukana ngazimenyihao, kasulishiha, ngasongola waho baharini, ziho pvo dju, zirudi tsena zisiho baharini, holiho zende zilatsiwa. Ngamwona ukana wanu wandru wadru zikao ngwaenshio hunu, wadanguhao mo ndziani, madama kwatsuona mahala hopvira. Ngamdjo kata ya subuhi, ye djamaa ya subuhi ketsusaliwa ha undro, holiho she hidza shilio, she tiso shilio harumwa mdji wa Ikoni, mndru katsusubutu udjuha ya lalibamba, yamba ngwendo ho msirini, mndru hatsidja hakuwala. Yapvo nge zinu tsi ndrongoo zilo nyangu. Zinu ndrongoo ikao lazima ye mwana Mkomori yazishemezize. Ngaridjuwa ukana ze habari zinu, zinu kazitsi nyangu. Zinu habari ikao lazima zishemeziziwa haku haku. Ngaridjuwa ukana ze tabu za mwenje zireme harumwa ye ntsi, harumwa ye mabavu, harumwa ye midji. Sha, haswatan hama nde heli mwazishiya hanu wadzadze, ngwambao ukana Ikoni ngarikozao. Ikoni ngarikozao. Yapvo nge yodjo korongoa pvanu mndru mdzadze. Zinu ndrongoo zapangwa na wandru wadzadze. Wandru wadzadze ndo warongoa pvanu leo. Yapvo nge ngamwonao ukana kazitsi nyangu, kazitsi nyangu. Nde mana maka zindrongoo zahimiliwa parce que wanaume ngo hunu, ambassadeur itsoinge pvanu, yapvo nge si karina hunika kalima. Mana zinu ndrongoo ikao bidi mzihimiliye yambwa kana, yeka kudume, katsuiha, uche na ihe. Yapvo nge, ye mdzadze Mkomori leo, hadjuha yahime, mdzadze Mwikoni leo, hadjuha yahime, yadai ye madai. Yapvo nge ngapvo wandru ikao, ngaridjo ka ngwadjo tabiha na ze ndrongoo zinu, ngwadjo tsaha rizieneze, sha sisi harumwa watwaniya ngaridjo zieneza rizambe, rishangiriye wadzadze wanu, zifilmewa, o ulemengu waone ze tabu ziremao ye ntsi, o ulemengu waone eheli ikao ye mwana Mkomori nge harumwa tabu, haswatan nde mwana Mkomori. Ngamwonao hene mndru hadjuza bougie. Ze bougie zinu, ngazambilwa ukana ende zavuriziwa baharini. Sha nge bidi urinikiwa ye fasiri. Mwana fusi, ntso pvanu randzi, mwana fusi. Ntso pvanu. Ntso pvanu randzi. Mdzadze mdzima nadje pvanu, ntso pvanu. Riwono heni mdzadze mdzima, habari ya bougie udja pvanu. Mna masuala mayili ikao tsikandza nuziseni. Ye bougie yinu, ngiyo na fasiri hindri. Tsiba itsena mrinika kaze bougie, Ngamwendo mwazivurize ho baharini. Mwono kaya kapvatsi mwenje, tabwabusha toma lukani, ze bougie zisi. Ehe, yapvo nge, ze bougie ngamwazivurize ho baharini za bahari. Masuala mayili tsi ya uzisi. Ile swala la, assalamu alaikum. Watukufu wa Daraka, mridungao harumwa ze ndzia za internet. Usiku wa leo wanashe wa mdji wa Ikoni, wadzadze, haina mwanamshe Mwikoni adali, rangu maha 12 hata maha 1. Ridjihuntsana harumwa ele bishi lahatru, apvanu wendru wahizi ha madji. Apvo nge zila bougie zila ngizo na tafsiri ya ukaya rikaubali ya djero nese usikitifu hatru ka zila nde zila bougie zoni hao. Na bougie izo ziroha hale, haka ho djuwa hatru rihundru la bougie ziroha. Apvo nge ngasina harumwa mezi 6, eze bougie ziredjei. Hatru rikaudjuwa ribeleze la bougie, ridjeri pvanu, ridjeri wonese usikitifu hatru harumwa ele bisho lahatru ka pvandru pvangwaze ha madji za Ikoni, rionese usikitifu, rionese sirikali ya ukaya hadja raitsaha rangu usiku wa leo, ngaribalao ze bougie ralatsa ho mbwani, pvale fasira pvala, ngarendao ralatsa, pvo karinaone ngarendao mwenje leo, wandise rangu usiku wa leo, lande tafsiri ya ukana rikaubeleze la bougie. Ridjeri wonese fasira yeze la bougie ngaralatsa ho mbwani, apvo rangu usiku wa leo, rangu ze nyakati zinu karinaone ya la bougie, lande fasira yeze la bougie ngaralatsa ho mbwani. Apvo nge ngarilindao ehadja hatru, ike wayishiya eka mbwapvendzi. Mimi mdzadze wa bwana, mi mfanya hazi, ni uhula wana zifi tsihuzu. Apvasa inu, wakati rilo ni yotsi heya basi. Yeni hunitoe zihukume zangu zishiri hula na zifi, nde ninafanye. Kamdjo shinda nilipve nauli, nipvehe maluzini ya witsanda, nde nidjo wa asubuhi, nazirenge na mi ngamina wana watiti. Tsi hapvasa ntsufanya hazi. Eka ngamwonao ka izo ndjema, wanawashe mabani hatru tsifanya hazi. Yapvo haya, nyi nde mwonao. Ngariomba Mwenyezi Mungu zibadilihe ka Mungu apvendze. Tsilemewa uhulao na zifi ndane latsa. Tsilemewa ne hulwa na zifi ndane walatsa. Mi mdzadze wa bwana mana yo nde hazi yahangu. Mi mtsuzi, mi hulawa na zifi tsende tsihuzu. Tsilemewa haina usiku ntsodjaza firigo ndane latsa. Namnisikiniye be yo nde hazi yahangu. Namnisikiniye bo mamwe. Zo nizo nakandza nimwambiyeni. Marahaba, pvapvi ngadjo mwonesani ze bougie. Ngamwonao heli kao ze bougie zipatsiwa zandaliwa, heni mdzima pvanu habaliye bougie yahahe. Ili yadje yaonese. Inu ngeonesao dalili ya ukana ezama za udu, ezama zahe makoko, hama ngazo zili ziredjei. Ezama za taya, nezama za magandzile. Holiho rihubiriwa émergence, rihubiriwa mrekebesho wa ntsi, sha hodwangaliya kapvatsi hata zishanjeo, hodwangaliya kapvatsi hata zibasauhao. Apvo nge usiku wa leo wadzadze wa aho mdji mtukufu wa Ikoni, wadjuha ha ushemeza ledji la mtrume, ledji la Mngu wa mtrume, ledji la Mngu wa mtrume ukana apvo ngarikozao, karitsuhundra mwenje, zaidi ya mezi ya uwaza, mezi 5, 6, ngari ndo ratsahe iho hata ngaratimizo mwaha, mwenje Ikoni ne. Hino ngwadai ukana ngauko Bonzami, udja Maluzini, hata ngaukeri uishiliya mbapvi tsena, sha ye Ikoni centre, kwatsuhundra hata amba mwenje. Yapvo nge, narishiliye mbapvi wadzadze, heli kao ngwadaiwo. Doka na mwenje. Wo wana raza hula, no ra bara ridja pvanu, ne mndru kotsamba na ripveza karika uhereni zatru. Na ripveza karika uhereni zatru. Na tsi ndrongo zira djina, nda pvatso mwenje. Na pvanu mwenje wa binadamu, ne émergence, wo mwenje na madji, na ndziya, wasala muhitamu, ntsina zo ndji za tsena. Marahaba mendji, apvo nge nyi mwaridunga harumwa ye CDN, Comores Dunia News. Ngaridjoenda na uziya pvanu, haukana rimwambiyani ukana ika wadjibu rishangiriye ze ndrongo zinu, no karitsushangiriya haukana hindri, sha holiho mtrangazadji lazima yaonese ezidjiriyo harumwa yentsi ezaishelewa, nde zaishelewa harumwa yentsi leo, haswatan harumwa mdji wa Ikoni. Yapvo nge rimwambiyani ukana Ikoni ze taabu zarema, ze taabu zarema za mwenje, ngaridjo ukana sisi ngaridja paro ishiya congélateur hau frigo yarende hadja kasha hadja bweta. Hafasiri ya ukana ze congélateur zilo hunu, ne ze frigo zilo hunu, zirende hadja bwenta, zirende hadja machanrinka, zirende hadja makuveti, yarende hadja valise, ze nguo ngazitrilwao harumwa ze congélateur. Ate zano, zila zano, kaozo hisiziwa masutru, sabuni. Yapvo nge iyo tsi nyangu, iyo fasiri ya ukana mwenje katsi, mwenje katsi. Yapvo nge ritsokotsa hari mweneseni ukana, apva, ze frigo na ziredjei pvapvo, zile ikao zofanyishiha. Ye mwana Mkomori, ngamdjuo ukaya Ikoni, mengoni ne midji ya kilozi, ikao yo udjifahari ne hazi yahahe, yo udjifahari no ulozi wahahe. Ngammonao ze mfi ngazilo ho baharini, zihapvo dju, sha ngarudi zile opvo dju, zirudi zisi ho baharini zende zilatsiwa. Hafasiri ka ngaziolao. Ngammonao ezi asubuhi, kazitsuswaliwa ha undro. Ya asubuhi, djamaa ya asubuhi, kazitsuswaliwa ha undro. Heshe hidza, heshe itiso, mndru nge mhara, urohana amasi una hidza, ngamdjoka wandru maduhazi. Wandru maduhazi walo hunu waranganyiha, ranganyihe magungu uno pia. Ro wabaye, ro wadzadze, waranganyiha, ranganyihe magungu uno. Hafasiri ya ukana ngwadangu hao, hasifafukara kwatsuona, tsi hidza. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yapvo nge, ngaridjo ziya pvanu, ngaridjo ziya pvanu, rimwambiyeni ukana ngaridjo onana tsena harumwa barnamaji za sana. Ngomba ze dua ukana ngazidjo shandje mana, narombe ze ndjema un jour, un jour. Benge, ye twamaya ngiyo nde mevu, benge wa Komoro wendji, wasa wahisa twamaya, wasa wahisa twamaya, ngammonao ukana, owa manga ngwadayi ukaya, hata kwana do hudja. Kapvatsi mndru udjo dja pvanu, yapvo nge rifu. Mana yo nde twamaya hatru, nde diaspora ndo wa manga, mana si karitsule wa sirikali. Hodo mndru lo sirikali, ntsudjo mwanadamu hindri, ilo sera, sha si ngarelewao, ngarelewao, ye diaspora, owandru ikao ngwaenshio manga, hudja pvanu, wabaliya za maandili, wasaidiya. Yapvo nge leo, eka wa manga ngwadayi ukana, izo waonao, kwana udo dja pvanu, ngwadjo vuriza entsi, yapvo nge rifu. Yapvo nge hata mpaka nda yapvo ndjadjandza nike mle, ni mwaridunga harumwa ye Comores Dunia News, mwaridunga harumwa ze habari za Ikoni na Moroni, ze djamaa ya pia, salam. Shukran. Filme ze bougie. Refilme. Refilme ze bougie. Ayi. Ye kontra rafanyina sina nyima mwana nradiye, ye kiswara ipvitsa, na sina nyibo wa mamwe. Ye kontra raifanya na sina nyibo wa mamwe, mwamba ngamrenga ze dhwamana zahatru, rimwareza nimi ze mali zahatru, mdje mritiniye mwenje, karitsuwona masiwa la mtsana. Winu mezi sita rangu mwezi wa tsumu hata leo, ngari heshiyo djambe na mbuzi. Namrirenzi. Rabeza na warazi. Maji, katsudo namba maji Jabal Tele. Uranza Jabal Tele parenda, katsudo namba maji. Maji disi katsudo namba maji. Ngadjo hudja kamgwa. Kamgwa. Ngadjo hudja. Yapvo nge, ngaridjo ziya pvanu ngammonao ze bougie, tsa izo ziandaliwa hafasiri ya ukana, inde ile dalili yaonesa ukana, kapvatsi mwenje hata Ikoni. Yapvo nge, ze bougie zipatsiwa pvanu, ha idalilu ya ukana, omwenje, nehi, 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 nehi. Marahaba.